Ariko rero iyo nama vyatanguye bisa nuko ibintu bishobora kugenda neza kubera abakuru b'ibihugu nka bose bari bayitavye kiretse uwo muri Sudani y'Epfo. Abakurikiranira hafi ibibazo vy'akarere batari bake bari bagize amakenga ko Paul Kagame wo mu Rwanda na Felix Tshisekedi wo muri Congo batari gushobora guhurira i Bujumbura. Abakuru b'ibihugu bakaba bahurije ko intambara yo muri Congo ari ikibazo c'akarere gikeneye inyishu ya politike biciye mu biganiro bidakumira. Iyo nama ikaba yafashe rero ingingo yuko ingwano ihagarara muri uwo mwanya nyene, hama umuhari M23 ukava mu bice umaze gufata. Igisirikare c'akarere carungitswe muri ico gice ca Congo kigakomezwa. Nk'uko Peter Masudi umunyamabanga mukuru wa EAC yasomye itangazo ry'iyo nama yabishikirije. 1. There must be immediate ceasefire by all political parties. 2. The withdrawal, including all foreign armed groups, and directed the Chief of Defense Forces of all the partner states of the East African Community to meet urgently within the next 1 week and set new timelines for the withdrawal and recommend appropriate deployment matrix in different parts of Eastern DRC. And they also discussed that this process must be accompanied by dialogue. So it is first cessation, ceasefire, and then followed by withdrawal, and then dialogue. And any violations of this must be reported immediately to the chairperson of the summit for immediate consultations with members of the summit. Next is the summit directed all troops contributing countries in East Africa to immediately deploy their troops and urged the Democratic Republic of Congo to facilitate the deployment, particularly of the Republic of South Sudan and Republic of Uganda. Ariko rero ibiganiro bidakumira bisabwa n'abakuru b'ibihugu bisa nuko hari intambamyi zitari nke zotuma bitaba muri uno mwanya. Ubwa mbere kubera leta ya Congo yaciye isohora nayo nyene itangazo ry'iyo nama yabereye i Bujumbura aho ivuga ibyo isaba. Muri ico gihe nyene umuhari M23 nawo ubandanya ufata utundi turere two mu buseruko bushira uburaruko bwa Congo. Ariko na cane kubera imyiyerekano idasanzwe iriko ibera mu gisagara ca Goma, umugwa mukuru wako karere, igigwana cane n'ugwaruka kuva ku munsi wa gatanu uheze aho ibihakorerwa vyose vyahagaze. Ubwo gwaruka rukaba ruvuga ko rudashaka na gato igisirikare c'akarere, rukaniyamiriza ivyo M23 iriko irakora mu kwiharira uduce tutari duke twako karere. Abakuru b'ibihugu vya EAC bakaba nabo bihaye ikiringo c'indwi imwe barabe ivyo bemeranije aho bigeze gushirwa mu ngiro. Amakenga akaba atari make ko bizoba bigoye ko ibintu muri uwo mwanya bizoba bitarahinduka.